Me wana mi boka bodo ojle ogbesusu gege wenu. To kan heji mi nan tindo droje gonjo mi on Kristi Jesu tondali nando non la wendagbe podo nando ma ho me jrado ho. Mi nan sono ma nu pikplon bon owewe dali kele dide asisa ogbesusu gege Kristi ton drodo. Bon chomion eton lo polo kede dali minan so no tindo ojre ide gbibo eton na gokona mi bon nando hode na mado ganon le awfie salon le mehenu kundo biale asu kwasi po le wendo etito tu klame le podo akotale Nvemi na mini tunto mi ton ayi nando do mi mando ogbesusu gege lome podo nando moi to goflame patapata. Me mwana va mito no kon yi to o mi ma mito me to ehe owe ma sorry aton me bo gigo kipa ye hallelujah ozana na o to baba to Kristi Jesu sin ni ko me na mi jomio bo mito no kon yi bo egbelo mi na lileje ehe o sorry a o takonukun do poji Ehihi adoli nye somo olon yoyo de po ayigba yoyo de po na olon titan po ayigba titan po juai ohuma so timba nye johanu somo otowiwe lo Jerusalem yoyo to jete son olon meja son chiwewede he ye wule awuna di asiyoyo de he ye so ye do ashona asu eton nye so se ogbeda hode son olome to didomo twa ye go hojiwe weton go hojiwe weton tin to betole de ewo na so no heye na ewo na so no heye ye na ni ome eton shiwewe losu na so no heye po na so ni shiwewe yeton shiwewe na so sunsun dasin lepo sonukun yeton me oku mana so timba kavi awubla kavi avi mon awufiesa mana timba na onu titan le ko juai ewohe so sian to ofin lo ji domo ponye dio onu le pozun yoyo eso do khlomi domo ranwe oho hele dodo ponugbo powe eso do khlomi do evo nyewe alpha nyewe omega ododo okpodo nyena so na ewohe nubla wu nu son asisa osi ogbe ton mevonu ewohe bahwan we na dugu onu popo ton nyena so ni shiwewe eton ewo na so ni ovishe shigba obutono le po mayise no le po Bible tole po honhu tole po ayode tole po owon tole bo shio sen tole po ala lalono le po na tindo temeye ton to ofi wiwola ofi hihla he to mionji po ohwemi po ton me ehewe oku aweto Dopoto angeli shian wele me retindo ogo shian wele go na azonyan kan ko do meton sien shian wele wa de yeso doho hemi domo wafi nyena do asiyoyo
asi lengbovu loton hiawi. Eso hemi to gbibome yi o sodaho he yagadeji bodo otodaho lo hiami Jerusalem wiwe to teje son olome ja son chiwewede he tindo gigo chiweweton siso eton taidi as ose akwegegenu ton yero taidi ose jaspali ton ewodi kristali eso tindo to ko daho he yiji bo so tindo hongbo wiawe to hongbo leji angeli wiawe yeso wlan oyin dedo yego eyin oyin wendo wiawe ovi Israeli ton leton to kwezetendali hongbo aton to agewaji hongbo aton to huwaji hongbo aton to hweyiho hongbo aton to ko otodaholo ton sotindo dodo wiawe to yemewe onyi aposeli wiawe lengbovu leton leti ewo he to hodo hemi tindo ofonpo sikatonde to alome nando jle otodaholo bo hongbo eton le po to ko eton po otodaholo so mlon ayi so zen to ada ene leme ote eton so klodi gbiglo eton eso yi fanpodo jle otodaholo eyi àwọn gba foton wiawe jijle ote po ogblo po ji eton po yin dopolo ejle to ko eton ga eyin àwọn gba kanton ko elan ene keredi ji jle gbeto ton ene we angeli lo ton dido to ko eton ton yin jaspali otodaholo so yin sika dagbe todo taidi mekunu he mo nkunu ble gede yeso yi ose hon nkonko akwegegenu ton do ashona dodonu otodaho loton dodonu titan ni jaspali aweto safili atonto kalkedoni eneto emeladi atonto sadoniki shiropo emeladi atonto sadoniki shiropo saldita shianweto klisolite shiantonto belili shieneto topazi awoto klisoplasu wudopo to ja kintu wiaweto emetistu hongbo wiawe leso yin angeli wiawe hongbo dopo yin angeli dopo toho meliho otodaho loton so yin sika dagbe dodo taidi mekunu he
nukun me nyemamo tempili de to eme na okluno shiwe we kan ho nugbo po lengbo vulo po we tempili eton otoda ho lo manso dro ohwe kavi osun nando no hon do eme na gigo shiwe we ton we to hon do eme lengbo vulo sowe hon eton akotale na to zonlizi to hon eton me aholu aigbaton le soto gigo yeton po yeyi po henwa eme ye mana so ye mana su hongbo eton leto ozan wenu na ozan ku mantin to fine ye na he gigo po yeyi akota le ton po wa eme eyin ebo soto de pe onu he no he me flu matito na bio me kavi ewo he no basi o sunu de kavi he to lalo do adavo ye wulan we ye ton do ogbe owe lengbovu lo tomele nishe bo mi nayi eheyin o sohia ota wulo poto loton yin mi mando eheyin apavovo aweji apa titan we mi na irodo ndida yoyo shiwe eweton ndida ene lo ehopon lo olon yoyo po aigba yoyo po de shiwe ewe na ida gbedidgbe aho ogbe yoyo de shiwe ewe enanda na aigba podo olon po ete utuwe shiwe ewe na so ada olon yoyo podo aigba po yoyo po ati igbe yoyo ni fiflina mido we ne milileje ekeyin osohia ota koloji mimo de ohwedida yido kran gbigbo kuton hin gbigbo ye kwa fun ha ina kwa fun ha gbongodo bunado adawe na me ma fonsonku titan ton lole bo mi kororo mlo me na mo fonsonku titan ton le yo wule we na bayi ohwe o he yoro 1001 yo vo yoro 1000 ina basi 1001 o edi okwe forton we forton no we forton bo we forton ne me u mewe o aho mele na mu pe vivi te bona du supo aigba sin vivi kele dide ndodo botu klamanati awu blamanati ido kan linyo kan le ina no po yo povu le po me o le po mo magbele awu na e bonko dodo mlo ni mi twanyo monukunje de jire ni no na yigbon mi ni hia ekeyin oweta o Ezekiel ton beleson o takande kakawado yi takanwe ko eton na lo monukunje me reze bo edodo hia romulo mawu gbeji no to we twe ka ro gbeji no to njiwe adodo no bo adodo eton ma do depo ma di adodo mi ugbeto le ji aigba ji fiton le mi ma yun adodo dagbere borun wa me do budisi we ni na nzan adodo so jiwe we de na kan mi o gbigbo kun to lo holodi na we na do igbo na we gan pongbo na we gan dogbo bo ni mi do pon nwe na zumbo gangan ina da aigba yopo oloyopo avunde ti bon chiwe ewe ena ho podo eheyin o gogi podo mangogi po wonkodo mo pe teweri bo gogi po mangogi po yule na hodo eheyin me mo fonson kutitan me fonson le ina hodo ebi ochre ne me do ina lile avun panta han chiwe ewe bo iro eheyin o gbodo
Christi ton son nous ton me ou na va Yesu do bo na yi we dato na o gbigbo o ku ton bodo me ku bo yi mamu bo ye mamu hun gan le po bo me ne le e yu le amo ye mo ko to gbe we ma me ye na hun le ye gan shiba ye wule ma do mi ma to yin o jle o photon si o kwe lo me bon et dodo hi aromlo wende chiwewe worosu ena va okusudo bodo o wedida na oku de ma fonson ku titanton enele inamoro aiba ena je huzu emiro supo de dodo kogipo me ni lole de satani na gbodo yeme iro ena su taidi ohu tayenke et dodo hi aromlo aiba ena gbogbe tra ena je aho ena yin ena do depo bo de ma u kado yin pipe wa toso ena nyo de na ba iwe tonbo u ezo mo ena ha yin ogbe hoho lo se bona yoyo wa te tome bo ni mi do pon mi na mo afo eton awe toto ta konukun lo po so ki aton lo me do yen johanu so mo o to wiwe lo Jerusalem yoyo to teje son olon meja mimo de ma uno wa nubo e ma igbeto e iro dino ni agba mu e ma yin o togbo mi to re wa da ya mu u olo susian lo u e yiwa podo angeli le po to lo be na je te gbin e ba iro mlo ni igbeto yin nu eto mi na to fifli gigode adamu po eva po rembu to chipa edeni tomero gigoro di esoto awuna so hiari mwe ni pataki to me ino ye man yoro chipa ideni to yoyo ye yoro Jerusalem yoyo bo ni mi to nu kon yi afo atontoro ni so se ogbeda ho de son olome to jidomo twa yego go ho chiwe ewe ton ti to gbeto le de ewo na so no haye ye na ni ome eton chiwe ewe losu na so no haye bo na so yin chiwe ewe ye ton hallelujah bo ni mi na lo munkunje nwe don te lo me na ye mi mo mi wi se no le egbezi mi no dodom lo mi wu le wa Kristo ayi gbaji so monde o aholu Kristo lo aho nu ma bla mi to pipe me ma binji we to jire de me ejoro po ma no wiwe me po so mo e ma te so kun ene le ni do asonja ogbepo tin bo to jijo shiba ni mi pon ene le po mi na mo lo ogigolo de mi do ai ha me de nkun me do nkun gbigbo ton me le yo wule no mo ki go ene lo na je gbangba ki ko lo na je gbangba bo chi weyewe na yin mi ton bo mi wule lo suna so no eme bo do polo mo de o to gbigba Jerusalem yoro ena jete son lo wa mo ena do achona yise no do pulopo de mo le gan to Kristi me to nubo bo la o jile lo koja bo mo yin o fonso ku titan bo mo jile ku foton lo bo duto fifi jile ku foton lo ton me kaka bo we no ye da we na oku wo yuku wo avi ma sorti tu kla ma sorti de po ma sorti nya ma sorti awutu ma sorti ye na da choki go lo ton na mi bo ki go he adamu po eva po rembu bo betoro wa nyoku ki go ene na gole kwa hallelujah ki go lo na gole kwa bo kuma sorti ba bo yero we do romlo o we ma so na tin eme o we we na mi hi hon to clay e ma so yin o souple vous we na mi hi hon to san me o gbe chiwe we ton lo chiwe we to mi me lo we na he mi kigo so de na yin gigo to temple Jerusalem yo lo me so mi wule lo sume mi na yin hi hon gbo to fide pepe de mi tinte to alu mi ton le poji to nu iwa mi ton le me bo o zama so timba hallelujah uwe ni gbeto wa nya yin se no bo no le mpun ko do ho de podo me de po gbeta we de hu ba hwe de we mi jale ma gbe ho me do gomlo do ni ye zi aguna mi o Kristi na mi jo mi o egbe din bo e do e ya jere so an do aguna yi bo na yin ye we gan o plon de ji na bele son po agun vile po so hi aji we mi na bele son
Ntoli, ni ayi yise non, bo bele, nou e son, o sori yame. He, li ma so kapa. Mde ma son do buname. Ye non non, fi eje, ye non non mwe butu e wak beme. Ye non non mwe jiwe we yiro mena. Ye non non mwe to tekmo me. Bo pule kon tu klas so de na sien so de na chi de pepe so. Mde pepe mno de me son chi we ye we me. Ye mno leko. Ouais, ni mi do point gbedi yo hainele to agun mi ton le me ke to so agun me ke to so agun le me bodo mi ma so jiro Jesu hoba o Jesu yo vo le ton o emi le ko je o nu me sen to mi ton le de emi le ko je o togbo mi ton le de ni ye yin so ya to ngbo bo gbigbo kuno toto ye me bo tu mo na ye reze bo kle ye bo e mo je me ye ma yin ho mo ko ton do to edo bailo ima mo klisi lo mbo wezon o deche do han yi se no supo ino mlo chiwe we ni swa o hia lo po mi ton le to Jesus sin come ntoli so hia lo mele u mewe mi do mi mo nwi hula he ti to le chiwe we baina agun he asisu no krisito holado yemi uwe beto magayi hule gando de hun ete ayi hule gando de hun no wa boya awdo hwe kan ni wa do matasi e madasu mado mado ason mi ta idi lele no to pelo me be Jesu lo e ka to emi ton do nugbo be hule gan to loje nugbo be ni hule gan to be mawo ne mi asi be mawo ne mi asu be mawo ne mi hwe he shamare kapa bo man do na do adike nu ma nyu to to klawe blue adike ma yeme so to klawe mo kere blue ntoli ama mo fligo ntoli nu ayi gbaji fi ton le ni nyu na ro be hule kan to gbon ni endomlo na odori ya mi ro ma uton we in le de dromi do na yido de dromi do na kwa fundo na do iche exizan we ne a ho video ni romlo ni pon mu enemi le po ata ayi gba lopo emi ton ni lita enemi mu emi na ne ete do ni edomo ye mankan lita ina eheyin mu dida ma uton ntoli nu ayi gba chi fiton le nye do mo ma ukere we mi na se ma ukere we mi na lita ina bo ete we ado talia ina to egbeti asuma mo to lo we ato talia ina bodo afifi to sanme abi asugbe we bojo file do we ado talia ina bodo mo duro mi emi na wa he o ni nde duro we jan bo awa lo alede no mo yi to nu come amason gando ro de duro mi we na yi so me pele po ana ina do awi buna be wa yi he ni Jesu Kristi wa pe alioto ejan abi aso wa pe ina wa le bla na we buna die sigba ni e ma pe ejan e bo yo lo mlo ke o to klada ho wa ni mi we edo dido ri aromlo nde ma tin to ayi gbaji fi bo mi gan jire lo gigo he to tekun mi logo bo mi wona ni anyu nu mo ko ovi ma mo jiwe a boya ya su gbe bo dasu bo amaya mo fiji abi lo po ya moji bo adro na jisusu ntoli asisi toto ele ye iwe bro to fle ko chanko ye to hoto do abi moto we amado nu ayi gbaji fi ton ro le jan bo wan do na we do ovo tata we ye ovo tata we gigo ton we in lo we boya to di do fi ton emi na wa hwe chwe do lo ton wa gboma do na ro fi to mi na wa ima o ma na we wa ma kan wa ni we o ho to do mi dia ho ta ron to je nu kon po dodo e to po nu epo lepo yi na yi do go na mi din a ho ta ron to je nu kon po dodo e to po nu epo lepo yi na yi do go na mi we ama kan chi do mlo fi to emi na wa hwe o ti a ho ta ron to je nu kon nu epo lepo yi na yi do go na we we e kwa kwe domlo mini sianli do krisigo we ni mi pon mede o peledo no wana la to malinu leme we ni tonso malinu si a chepipa me wa bio klisi mi mo de no so wa yero mi mo na do ye mi nu gboro mo mu to nu come lo ma yan hun we so mo gbigbo de ye jodo a chepipa malinu gbigbo maleton lo ye jodo eno ho gudu meje hae na no skan lo do ya iro ye man kan yi do emi
amo Jésus Christ no yi ye pata son ici bo hode do boya malenu ayi bo auto hulengan si o jehon lo ko yin do out jamlon doji bo je Christ si nu iwa le moji awu so hi ale moji ma son temblo le yawu abio apo ogbe Christ ton lo me ntoli weyin ngboro ali olopo do gbe lopo mantin man kan wà ní pípé man kan wà ní pípé bon pe amoyon kugbe hia ayoyon fo gbe hia nve la ni Apocalypse chapitre 21 ena yewe nuku gbigbo to ni hun amo mu ejiwe ewure awuda ina gbeto ki gode ewure awuna ki gode ewure awuna bo yedo aholu de na tito tojile Jesu lo so na do edai yena no be atokun ye ton le dagbe ton le yena no be pele po a Jerusalem lo na do wa senshi we bo me do Jerusalem gigo ton lo do mi we kon le gan vi bo mo ere o je gigo ene yoton holo do yemi uwe manson gan do minando apa we to de na tumona ere o hwanpe Jerusalem yoyo loton wọ́n pẹ́ lo ma no depo wọ́n pẹ́ gigo ton ni we na dromi bo na de kunde to fit to clean me wende ya chesi o yo gigo ton na ro yi olon bo ni o sele poro to yo photo me fi na no ze chi o ton le ko ipu e bona di to bene bo o epo so na bi aga hume bo nje kuno sinu ko bo nto vive nto do ndu ewedo akwema han mi ne ade alogo fona mi wa du si gun ami o le podi sogbe shibari ama hodo mi ma si gan yi ite mi na ibe yemevo ite mi na ido tevi on to ki go to mi ule die to tukla lo me fie ntrowe bo minimum we bo nto de lo hodo mo ba unche gbigbo kuno to drami pon de gbigbo kuno to drami pon am o dede honte eta idi romlo nta amlondo kabi ma so amlondo yo vo no yoro anestase bo ye hemi so inu mi mo me to tejini koliji fiento de hote bo nu mi mo heme mbio gigo de me so gigo fie mbio lo hi on bo de we to filo bo ye do in flower dagbe yo vo no yoro rose le ye dodo o no telo bo menu enamo ya chewemu to kigo ito me uwo de to ayigbaji fi o da ito e ma so do data o kaka bo adoku o da to ri to ta bo eto nuko kaka bo nwe flower hozro bo ze do alo chemi na heje glido aho nwe ko do aho mi mo lo depo bo de ye na mi bo nkan le ko anyende mele no ha o de ko nka tema ha ye so he mi so mi mo meme yon to chiwe bo nche pedona chiwe we jibo ndo to edo ato ya mi eto gigo to me ngbo kunde nyu hwan pedo do hwan pewe nyu eta ni mele do o tonja vi o pe forton bo nyu hwan pe bo da to tana ri bo do taille po elle avait une taille elle a la taille mon taille ton alléluia bo nto musero de ho de po mbai nto so jire de nto so jiwe sinu ko wato nchele wule bo nchele bai na rubi aka hume bo de ayi ho bo mbi aka hume ndo ko aka hu na rubi oche hume ma iro o babachi bo miro ntalo kan iro babachi to aka hu no aka fon ganji na we atero ma so vi afiblo mo bi aka dunu enyon nyen na jero ko na mla ko chele bo na ya wa aka hunche na sun san de bo kaka je wija ina wa we edido na mi do madunu ne amo ai hache ekwe ntoli no vitwe ma hode ha mi bo oholo eta edi ndudu bo go ho na mi pondo ho tewe edo ekudro bo mo ya mi to emueme bo eki kamero be flake aka adunu bo no viche no do no ama so mi me bane ama so tito mi me bane bo de to mo no wo podo hihun to gbigbo me to po eju don alo iya chi to wule he na no dalo egoro ama je iba mo kaka na ro nya lolo le bu na do mi to wule uwe meme yon iya chi kigo elezun ehin ohihun gbodaho tai di bulu
bo lile we twe ka le zun hi won lo de no vi twe no nya lo ro bo na wulele we ko nu haya bo le zun hi won gbo da ho boom bo dido bo de papa cheto o holo mo ha mi to aga hu me mbele akwa doji bo je ma okwaji bo yo de nye o Tesla di do am do madam mi le tomato aga hu lo mo ndo ni jale do o ho aya jije ton de we e do na mo wa si gbeche ro dobo di ran baba che do mo tade na mi mo de yi o so me do nte amo ponso do mi mo de me ye remi so yi uwe ni ato ereyin o soria o takonu kuno poloria bo amo o hwanpe de ye de na ereyin Jerusalem yoyoro eni inu ya we no e ma yo holo kere we hwanpe mi u de me shi we na tinte to kwenenle bo mi u le lo so na tinte me mu e mi na tindo gigo mi to no ni bo ya ko imere bo awuto o he agbasa to egbele parodo cho hwanpe de nka do jonjoja fi ntan so mo do suru ni akoje gigo me amo mo ngan mo to Jesu sin come we eto to hiaro to kla igba ji fi ton le nu me mi no gbon le de pepe ma so gigo eto te pon mi to nu kon bo gbeto eyin yi se no me mo kunle gan abi me ma mo kunle gan e ma gbon apa na to na gigo to ene ntori ma vo me we mi na tin so yi nu re ndo na mo adam po eva po he buto ji pa den to lo me we mi na mo komo gigo lo mo oku ma so tiba avi ma tiba to kla ma tiba adasile po ira sunsun nu ku mi to o si o gbe ton lo me de pepe e gba won na no nu podo krisi po to pele po bo boya to kla de pepe me atinte wa ho kaka se o gbe oklu no to ti nu ho le po zuwai nu le po le zun yoyo na we tin vie we oklu no do to Jesus sin come yi ogbe yoyo yi ojile yoyo to Jesus sin come boya ajo wa to ya yi bo jire ile awa ajo bo ho we adodu ahowe adudu eta ulewe bodo empo supo aransu akwe supo bo ado etewe nka do ta hina si ogbe oklu no to nlepo lezun yoyo na we la to Jesus in come bo shiwewe ena hwali yoyo de na we bo anaso amo yiwa yoyo de hiana yiwa hena he nu he ahembule ena le kona plepo ana we shiwewe ahwan pale tondo bo boya je imere awutu me ate azon de pepe bo edo ye da hun egbe na da hun so ohun to ni si ogbe Kristo ni chapodo hun to lopo to Jesus in come boya mo do hunle gan jire lo so di ani hunle gan ntori we ana hunle gan bo yi Kristo Jesu alezun dida yoyo ye ma so jiwe gbon ojo gbe toto dali kabi gbon hun dali kabi gbon yan gbasa dali sigba ye jiwe gbon siwe we dali bo nu eji me eji gbon jiwe we dali ena tindo ogbejiwe we to de pori pepe mo nu me bo ho de ro ogbejiwe we to podo gigoropo ni chapodo agbasalan to poto Jesus sin come ni chapodo hun sin to poto Jesus sin come ni chapo hule poto Jesus sin come yo vo yiro ndiro organ le agbasa gonu lo le de to gbangba podo de to ho me po plepo yo gbe Kristo to Jesus sin come ogbe ni ho pla we bo chapodo ye po ni no dokpo ye po we le po mo fon po ye po fi de pe de ato gigbon fi de pe de ato jije ogbelo no to yeme fide aje nino fla mo fide na jijo awa jije awangba dudeji ni to Kristi Jesus sin ni come mi ma so yi nkan mo aya jije we yin na mi do mi ma ekin so hiaton mi chapodo gigo hopo ni anle nepon le nporo gigo loji ni ato le npon kaka agan abio drum ye gan he so mi mo kaka bu na so do yawe o de chi we yin no mo ani mo wi wra ni le we cho yin o jilero ni do wa to Jesus sin ni come boya adogbe chi se bo amomo hunle gan wendo beto manwa igba jifi matido mulegan gbedoto mulegan to edami na mi do yo gbe to mo dugbe to mavo sigba wende adam po eva po he gigolobu ho megbele chiwe we to donu ogbeto podo ayigba po nudoro mele wu emi gbigbo kaka ajede adavo memo Kristi Jesu le we to so nudoro me we yan so adon to so nudoro me adon to so to clame adon to so ege yo se wen do me to abi akota me to abi ototo
muna lesu chiwe e we sinvi ntoli chiwe e we sinvi kere we singanti do kigo lopo do kinkron lopo ati gbigbo oklu to bo jire so na we din de ato gbeche se amagan goma yi hule gan to boya ko yi bo aso amion mimi o to lo e ma ino mo ado mi o pata he o agbulo we a zeson aleology chire lori na ni do lekoa alekoa na do adu vivi o peton podo krisi po bon hode lo gbigbo oknu to ni o hoche taidi hikron da ho de na hulen we son hikron eto avun ho ha eto gbigbo melesi na no mo to note na no mo hiho boro yo gbe krisiton kaka bona lesun wenda gbe lato to Jesus sin come ba to idobo na we ngan ido etena no hode ma timo na do ba na hode na we baba to Jesus sin come meme sunu moko meme nyunu moko he ko buso yewe bo lile ko abi he makonyo we bo to gbeche sedi na do singando yiwe nze ye me pokulewe je me do nukun bronto he o kodo bro kun ayi gbaji a kun ye bo kun ye e ya ulan ye to lo pewe mame cho nya e to lekpo na ye cho pe wuye to lekpo na ye o dai ha yo to e krisi tondo ye me bo do ali o gbe to lo ka ye na ni do agundagbe agunwedagbe to ria ye na eni biome na no singo dundudo gbeton na ma nyewe homeke nyewe homegle ye ma do ki hlo na no singo jona me nwene le popata ni si a cheni gle to ai hai to ye ni les gbeto yo di da yo Christi ton he gona wina he gona leblanu he gona ai ha o deton ai ha o veton ni o doti daho to wendo me na hi hon Christi ton bodo ko to me ati azon to me ati agun to me to ali o to le poji ni mo baba to Jesus sin come de pepe na huzu ken to he na fon mo na do mi na intimide ntoli e bi ogbe si aporo me nhode a huzu se ogbe Christi ton to Jesus sin come mo ho divie ama in to klado na ito ntoli ye ma gbo agba ntoli baba lesun le gbo to ito bon de pepe mo na hwedo to Jesus sin come we nhode loti ni share eyo ma so inu kon mo mi no do chi mi wona bu so ndo to me ko le kan to Christi Jesus ton e so yi we de fun to chire mi to gbe po gbe susu ke po me e dabo